kwape kijara lomaro Epaska ingare no kolu Idiinin lo egelegela kesi Alimoros ne jasi Kristayon ingare non lo Apolon lo kaipete kotin ko Uganda kere Dr. Moses Odongo ngesi lipiti Kristayon ai topolo rakiron wamin aswama gogongo ka ai sacha kiron we chamsana so alipingo itunga kere lo sa no munume Easter ayaba kita kero na timonoro age uno kalia ai timidwe ai tim yoko paper nu tuwe kito so ne to ma opposition egelegela atimonor ayaba kita kero na mina bale bible be o mina etungana lo check up mina rajolo ikulepe lo pete bon o mina edunyete kon kide amore kikina an abuma kinos ne pepe anyenu be ay ngarane kino oni tungale dini ke tonke so meta pugan kedo private sectors ajul bonebe yada kirone aswamok o jay ITG akironu e corruption atiji te corruption oni ne pepe ido kwa ne but kwa la kirone census ola palo kanyet akanya ngono kera tomon paka tomona kanya ngono alepita ngose kera awanyu be iloso ne ai wadi kaun no yoni mulokole na nyaro tengo sikere alo sai wadi kaun ilo sai wadi kaun awanyu be wadi kawo jo bale mulokole teraje mulokole ayata kitoza bobo aswa muno anyu bo yata ko na boosting aun akwa baka be household income oje chabe nuso sawo soma ete anwa soma sina negelegela ngintwan wanyu be ije parje kito orai kibobo aram jije parit orai ka kito tutere ko environment yata kina jo kyar koto masirare teke na Epaska abui yata kai lipi kanisan anyu ne be choikina kesi ko wailo ayuara nara ilu odwara tauda erasi lu ineketos ne tukototori tunga so anyara uni kanisana kere kira aboisho kere ne lusitunga tukointo banyu be akironu security ayuara agwa kito simesha segunu toma mama jala ka korona ayuara ilosona alip age unu mo ina kanyet paka na mukaga paka na sabiti paka Easter bande awanyu to sube akrona yuara itingito jokan kosorie kanyanaran lo igeresan kanyanarete na kosoroti kose Odongo ngesi chora ki Kristayon ai tala boison wi boyo torkesi kwapa eponelo ai todiare dichane dai na kende pola kende perna ena kini tonga luka ede kon mapak na ikoni kuana ngesi anyin be elaita boshoni boyone wala suroti ni ola city ido ola eta boshoni boto tunga ola etiraria yata kitibisho Odongo ebe ekoto itunga ai timonor kai morener koto mapak na Epaska usabiti ya lo neijao nikere akirot na epol mameja stunga kere luka edeke ngesnaibe atoliede ka kemin mama wo opone lo aju kaino no kokuke lo menati Yesu Kristo oni dado iburai ai nakina okowat ai jona kinu luchewo tonilu mami dol titi amina dalu ngara so ni ngun konye jona todin kes da amina o mami atemarbe ngol konye ngol mamu apera ngara kini ngol mapera itimi ngol se kodna itimonor kapa bede kitino ne busainte atwanare buraoni ai moro amina oko kede itunga boete kedawni bo mami boete kedawni kotoni atupujikini boni kaboni kado muna ipuj kedalu chewo borene polo akere ngesain bi pejono no tonilu adeka ikoto na dolono kin itunga kera todi kin assumption ukamu na mori nyamara kedele mamata kede nyamara tunga tonu la so street singun tunga mar imatori bi bango kulera so town mun rutunda ngoliare amena wo apolo kebe to mapakyo nuponu nuka Epaska burai doni aitolina kwa pokerebe ijaona ija naiteted otoma Kristo Yesu eja ngono da bishop lo PAG Central Teso Pastorate Matthew Magorngesi elipi Kristayona inumu kedai na para ajara inshallah kinti eja kate kodeke na arabu ngeso ina kaina kete na kokoke anukada aitajari woko ajara ni shalom kitingi sinsa ajara na itoron kina ajara na shalom kitingi sinsa ajara na eya ikina disciplined life ajara ni shalom kitingi sinsa ajara na eya itiluche tunga ejoko ayate luche tunga kwapi tunga inye kike Epaska aram note Easter lo around lo itipipileri kalia akoko ibori tunga
itipeleka je ikalia owailo apotini kini dwe tuwa arabi itipeleka ya owailo aitapari angoro kai kilioko lo kai chetunga ne swamata lakro ni kote kwa tamon torute be mamoni ishalam kitila soban anuka ina kintina kaya Yesu Kristo le ran kwa opitajario Kaneja Father Romano Setrap lo soroti ngesi abalebe mame koto ai koro kedamuno na emedaun e kaulo kosodi ai lipi Kristayon ai singare na minanara para shakere. Sometimes we get into helping others because of what benefits. We have helped widows because there's something what gain. Some men go there to help widows because they want to take advantage of them to get their rights. Or they want to grab land. Or there's something of advantage there. The Lord went down the cross and died for us, not for the person they came, but for our good. Abuda bobongesi kele pikrisa na pala rai sekelo kapa kina ekora kinatari modiobore neja siluichan. Fulfill our obligations. That's what they have money. They speak a lot of words. Sekelo kuna mtu kabla sekelo bila ndio I will say this, please don't use words because it can be also a past to you. Kanuka TV East, Abraham Elapu, Godfrey Ojore, Kahabat Pole Yoku, Koteso Karamoja.